Naaiv norm se wuom dapc doix. Duqv lauh haic maiv buatc aqv. Dorh daaih dapc cuqv. Za'gengh yaauc haic nyei. Naaiv nor. Yaauc gorx aqv. Aengx bieqc daaih mangc gaax. Ndau wuov dapc gau kuv. Za'gengh kuh mangc gorx. Aengx faaux qaqv mingh mangc dangh wuov nor suiv bienx. Za'gengh yaauc nzengc aqv. Qaqv nor suiv bienx, duan nyei qaqv wuov. Aengx faaux mingh mangc dangh gaax. O, gauh mv benx mingh oc. Kungx la'beiv hnangv. Naaiv norm se suiv dienx duan. Naaiv. Mingh fatv deix. Naaiv suiv dienx bungx wuom nziouc daaih se zoux ndau nor ga'naaiv guinh, se naaiv se maaih dienx. Yiem naaiv buov dorngx se maiv maaih dienx, maiv maaih gorx-jaa nyei dienx. Gorx-jaa baeng maiv gaengh duqv dienx taux naaiv. Se ndongc naaiv wuom hnangv, ndongc deix suiv dienx duan hnangv naaiv. Duqv nzuonx aqv. Mv deix biangh nzueic. A'cangv wuov nor ga'naaiv nor wuov. Nor se suiv dienx wuov. Aengx dongh ndorm nor liuh se a'cangv nor wuom dapc doix wuov. Zuqc heuc zoux wuonh dapc doix nyei fov. Duqv lauh maiv buatc la'kuqv nyei aqv. Naaiv naaiv nor naaiv. Bieqc yaauv haic nyei. Duqv buangh liuz naaiv norm wuonh dapc doix caux ciex nor suiv dienx. Naaiv ziux fatv deix. Buatc liuz deix i norm ga'naaiv caux nzuonx naaiv. Ndau wuov ziux buov biauv se Iu-Mienh biauv. Buov biauv yiem duqv lengh guaav. Suiv dienx. Duqv nzuonx aqv. Mv deix se ba'ei biauv orqc. Loz-faang. Gengh nzueic haic nyei mv deix lingh. Naaiv an zouv naaiv maiv gaengh maaih wuom daaih zuangx mbiauh. Wuov nziex guv haaix mbiauh nyei mbuo, haaix mbiauh nyei naaiv. Ndau guaix se horqc dorngh.